tsenderdus , aga lööb selle Gönal praegu karjusalast minema , jätkuolukorras Ruskevitš lööb ja lööb värava ! Miroslav Ruskevitš ja käimas 81. minut , kui jälle seesama mees tuleb ja lööb Tartu Tammekale selle värava ära . täpselt nagu siin juulikuus , ei augustikuus , augustikuus Tartus Tamme staadionil . seesama mees Miroslav Ruskevitš ja umbes samal ajal saab karistusalast löögile sellises karistuslöögi järgses olukorras , kus pall ta jalale põrkab ja lööb selle .